Fi an Ellen seo ó níl cuileann faoi cechaoi le an leasas fearháint as WordPress. Cean sciúpaí inniu díreach má tá marúilta géir go mbeidh do bhlag le feiceáil bio ar an idirlín gach duine. Sé sin máta de géirí go mbeidh sé ar fáil díreach na daoine roghnaíonn tú. Is féidir sin na athhrú ar an deis trí go isteach go sucríthe híosa go mbun agus príobháideach. Éis ní me cínte faoin aistriúchan sin ach. Faoi láir tá mo bhlag sucrí suas mar cean poiblí ach nach mean sé a teachta níos ar Google. Sé sin ask search engines not to index this site. Bhím se brás as le sin ní bhíon daoine go hiondúil breathnú ar blaganí tríomhaige go ginearálta, so is beag seans go mbeidh tú a fáil teachtartaí nach bhfuil wet nó aon rud mar sin. So mis brasa ach saola inis gur gréiteach sucr suas blagana go fáiste nó go rang scoile bheachta a géirí an rá seo a thógáil an seo. I would like my site to be private, visible to only users that I choose. Now caithfidh tú clic ar sábháil áirithe ina dhí sin agus cíann sé sin inis má lágáilm se amach ón bhlag seo agus time se déanam sé iarrta a oscailte rít. Ní bheidh me an bheidh me blocáil te deirthe sé leom. This blog is a private blog and only accessible to those who have permission. So an chéad céim eile ná caithfidh tú cuireadh thuairt go na daoine níos an céad bhíonn sin is cuma teachtacht an riomhre. Caithfidh tú cuireadh thuairt go na daoine atá tú ag géire a bheith an teachtasteach ar do bhlag agus i gás daoine atá in san rang san ollscoil mar shampla caithfidh tú na hanimnacha úsáideára úsáid. So mar shampla an tanim úsáideára détá ceannis má tá anim úsáideára an Sean O'Shea in current sin is check le WordPress bhfuil sé sin ceart is féidir níos móna ceanna bháin a chuir isteach ag an am just comment or isteach atrib mar ní bhuaáin ceanna agus mar sin na bríd láintí agus mar sin de cá gur anamnacha cearta WordPress iad seo riomh caiintla mar is agus an sin deir tú freisin céan cinál úsáid ar a bheits ionta cuairteoirí is dóí an gnáród ach dá mecht tú géirí mar shampla gur cead a chuid postálacha nó chuid altaní héana a scríomh détá sin athrugadtí údar ranfáirtí agurthar nó an ceannas iad ar fad ná riorthart a cead a go gachrad fiú altaní a scris agus rudí sin an áú bhíon an tún ar an blag cuairteoir an ceannas coitianta agus an sin tá tú ná freisin teoltaí riomhfuiste chuir isteach suas an seo le camóg atrib agus an sin nuair atá si sin chuir isteach clicáid tú ar send invitation agus cána daoine sin blach leis na cuirithe agus an sin ba cead a go breathnú ar an blag. Is féidir sílim suas go tríocha cúig ranpáirtí a bheith in an breathnú ar do blag. Cé go lún sé de ag an am an sin ó héad chlár. Ach ar aonas ní dólam go gá lei seo chuir bhaim seachas i gás gur gasúirtá mar sin níl me chun é chuir bhaim agus an dhéanas mé ná just go mé ras gotí sucríthe príobháideach agus chuir mé ras gotí
can probably search engine not to index this site. Pas some country rud Blagáil just honnig much in China fwy hochrithe fwy strip fwy cutchinta on a ruddy's cutchinta. Beidir ook should be there on mana shall host like a more 4 to 5 gents recommend this WordPress.com site. Your fault regulation. Blag reach cat the Ari Hava she's and shot. Agus sin é le haineo just cé chuoine cuasaí príobháideach a lámh seo agus feici si go an mana ar blag lár nach an cuasa seo. Sin é